şikayeti olan hastalarımızda burun ameliyatı ile ilgili aslında nefes yolunu ve pasajını kulak burun boğaz hekiminin de ameliyata dahil olmasıyla birlikte açıldığını ve horlama şikayetlerinin gerilediğini birçok vakada tecrübe ettik. Bu sebeple aslında horlama şikayeti olan hastalarımızın burun estetiğinden dolaylı yollardan fayda gördüklerini ve pasajın açılarak nefes ve hava yolunun rahatlaması sebebiyle aslında horlamanın gerilediğini rahatlıkla söyleyebiliriz.